Далла болх тӀабалар. Бахьанаш лораду Ӏа, бахьанаш лорадой а, уж бахьанаш хьаоттадаь долаш вола мусаббибул асбаби, цунга кховдаю Ӏа эггара хьалха кховдадеш долаш вола уйла. Масала, моллагӀа цхьа бахьан, цхьа хӀама хьанийсденнад хьона, вай фу ду, вай Ӏавамаш фу ду? Цхьа хьашт вай хьанийсденначул тӀехьагӀа, цхьа хӀама вайна тӀакхаьчачул тӀехьагӀа, асбабашка гӀолла уйла еш чакхдовл вай. Даьла, хьанехк орца вихаргва-кх аз, хьанехк орца вихаргва-кх аз, хьанехк орца вихаргва-кх аз. Масала, цамогаш хинначул тӀехьагӀа, дӀа больнице варгва-кх со, дӀа лора тӀагӀоргва-кх со, дӀа молха мегаргья-кх аз, дӀа хӀанехк дер дергда-кх аз, аьнна. Масса долаш дола асбабаш дий, бахьанаш. Вай чакхдаьларе, тӀаккха дагавоагӀа вайна мусаббибул асбаб. ХӀа, Везан Даьла, Ӏа сона гӀо ца дой, Ӏа са хьашт кхоачаш ца дой, кхы бахьан дисандац, аьнна. Эггара хьалха уйла кховде езаш вола АллахӀ вий, цунга эггара тӀехьа кховде вай уйла. МоллагӀа хьашт хьай хьанийсденначул тӀехьагӀа, мел зӀамига хьашт мара аз деце а, мусаббибул асбаб волаш волча АллахӀага уйла кховде, хӀай Веза хинна вола Даьла, е хӀама тӀакхаьчад-кх сона, е хьашт эттад-кх са, ер сона кхоачашдергдар хьо мара вац-кх, хӀай Веза хинна вола Даьла. Цхьабакъда, е хьашт Ӏа сона кхоачашдар цхьан бахьанага гӀолла хургда-кх. Уж бахьанаш лаха аьнна оттаргва-кх со хьа пурамца, аьнна, Далла болх тӀа а балла, бахьанаш лаха хьо отте, тӀаккха цу бахьанашка гӀолла Ӏа лохаш долаш дола хьай дунен хӀама дий, Далла болх тӀа балла да хьа. Цхьабакъда вай нийсса бӀаьстенга да из хӀама. Уйла чу хьашт йиш мел долаш дола бахьан дий, из хьашт доаладаьчул тӀехьагӀа, цунгара орца дийхачул тӀехьагӀа мара, тӀаккха мара дагабоагӀац вайна Даьла. ТӀаккха из таваккул вай, вай таваккул ийша хилар да из. Вай Далла болх тӀабалар ийша хилар да из. Цудухьа из хӀама дег чу, из Далла болх тӀабалар яхаш дола хӀама хьакхеде деза, хьасомадаккха деза. Из мишта хургда? Мусаббибул асбаб Веза хинна вола Даьла хилар Ӏа дагалоаттадарца, даиман дег чу из Ӏа кердадахарца. ИбрахӀим пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цӀерал кхоссача хана, имам Бухарес Сахьихь чу доаккх. ИбрахӀим пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цӀерал кхоссача хана мушах дӀавийхка-вийхка, катапульт чу из шиъ велла, из цӀерал кхоссаш, из хьалтассачул тӀехьагӀа хӀаваэхьа ва из. Жабраил малик, Даьла салам хилда цунна, орцагӀа дахар цунна, йоах. Жабраил малик орцагӀа дахар. Из Жабраил малик цунна йисте а да. Цо цунгара орца дийха йиш хиларга ижмаӀ да-кх вай, деций? Гаьнчунгара орца дийха йиш яц, из ширкал да, венначунгара орца дийха йиш яц, из ширкал да, яхаш ихтилаф я вай. Цхьабакъда дийна долаш цунна йисте хьадена орцагӀа дена да Жабраил малик, Даьла салам хилда цунна. يا إبراهيم ألك حاجة؟ ИбрахӀим, хӀама эший хьона? Хьашт дий хьа сога, аьнна, орцагӀа дахад цунна Жабраил малик, Даьла салам хилда цунна. أما إليك فلا، حسبي الله ونعم الوكيل. Хьога цхьаккха хьашт дац са, хӀай Жабраил, Ӏалайхиссалам. АллахӀ кхоачам ба сога, шийга болх дӀабуллаш вар дика ва из АллахӀ. Из фу яхар да аьлча, со санна Дала кхелла халкъ духьа хьогара сенна дийха аз орца? Со кхелла са Даьла хилча, из да боккъонца долаш дола таваккул, из да. ИбрахӀим пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ИбрахӀим пайхамаро ший макъам теркал йича, цо ширкал лаьрхӀад ИбрахӀим пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Дин чура араваккха ширкал дац из. Цхьабакъда ИбрахӀим пайхамара Даьлаца йола гаргало е макъам теркал йича, цу Жабраил маликагара орца дийха ширкал лаьрхӀад цо. Сенна дехаш да аз хьогара орца, АллахӀага гуш веций со? Шийна лой АллахӀо цӀерал Ӏочувахийта воагавергва, шийна лой АллахӀо кӀалхарвоаккхаргва, аьнна, Жабраил малайка орцагӀа ца дайташ дӀадерзадаьд цо. Вот из да боккъонца долаш дола таваккул. ТӀаккха морхашта Дала тӀадилла долаш дола малайк сутара хиннад. ХӀанз, хӀанз, хӀанз Веза хинна волча Дала амар хьадергда, догӀа Ӏо тӀатеха, цӀи дӀайоаергья-кх аз, яхаш. Из ИбрахӀим пайхамара, Даьла салам хилда цунна, орцагӀа да сутара да-кх из. Цхьабакъда, шийга бала ма беззара ший лаьво, шийга болх хьабиллача Дала, е Жабраил малайкага дӀабенна бац цун болх, е морхашта тӀадилла малайкашка дӀабенна бац цун болх, цхьа а халкъанга дӀабенна бац цун болх Дала, ший кхоачашбаьб цун болх Дала. يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. ХӀай цӀи, ИбрахӀим пайхамарна тӀа, Даьла салам хилда цунна, шийла хилалахь, маьрша хилалахь, аьнна, Веза хинна волча Дала цу цӀерал юкъе баьццара байта Дала Ӏовоссаваьв-кх из. Из дӀавийхка муш бий, из дӀавийхка тӀергаш. Уж мара йоаг ца еш, цун дегӀа тӀара цхьа чо марца бац. Цига Из ИбрахӀим пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу тайпара, цу цӀера юкъе вессачул тӀехьагӀа, Дала цунна даь долаш дола дика бӀаргадайначул тӀехьагӀа аьлар йоах ИбрахӀим пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дас Азара: «نعم الرب ربك يا إبراهيم». Ма эздий Даьла ва-кх хьа вар, хӀай ИбрахӀим, аьнна, аьлар цо. Кераста воллашехь ше. Иштта къахетаме ва, Веза хинна вола вай Даьла. Шийга болх тӀабиллар Дала зехьа воагӀац. Уж хьалаш а, уж макъамаш а къа а хьийга, дуккха цу хӀаман тӀа къа а хьийга, цу хӀаман тӀа къахьегаш бетташ а даьха, шераш а даьха, уж макъамаш дӀаоттадеш хиннай цар шоай дегашка, иштта дӀакхоачаш хиннаб уж цу макъамашка, иштта тоалуш хиннай цар Даьлаца йолаш йола гаргало. Цунга хьежжа, цу хьалашка, цу макъамашка хьежжа, цар дог цӀендаларга хьежжа, Веза хинна волча Дала кхы болаш бола ший лаьшта ца гойташ долаш дола хӀамаш бӀаргадойташ, Дала царна йоккхий караматаш бӀарга а яйташ. Цу караматашца, из карамат бӀаргаяйна болаш бола нах а нийслуш. Уж караматаш бӀаргаяйна болаш бола кхы бола нах а нийслуш. Веза хинна волча Дала наха беркат долаш, наха хьокхам болаш, наха нийсбалара бахьан долаш дӀаоттабаьб шийна тӀабийрза болаш бола ший лай. Веза хинна волча Дала вай уйлаш а, вай дегамаш а, вай нийяташ а шийна тӀадерзадолда. Веза хинна волча Дала дика Ӏамал хьаярна тӀехьа аьттув лолба вайна. Веза хинна волча Дала вай дегамаш цӀенде а, вай дегамаш къогаде а, Даьла мел воацар цу дег чура ара а даьккха, из Даьла хьоахавар а, цу Даьлага уйла товжар а, цу Даьлага дог товжадар а лолда вайна.